Minu lapsepõlve isa kodu on siin. Selle võttis minult Eesti Vabariik lõplikult ära, andis kommunisti käsilasele. See siin? Aha. Selle pildil on üks inimene elus praegu. Kui sul vähegi mõistust on, siis sa taipad ära, kes on... No see poiss, kes seal istub. See poiss, kes istub oma ema süles, on elus praegu. Professor Mati Hint, sündisid 37. aastal, millest võib järeldada, et esimese vabariigi aega sa isiklikult enam ei mäleta. Et esimesed mälestused on juba sõjaajast. No ma mäletan mälestuste mälestusi, teiste heietatud mälestusi ma mäletan. Aga sõjaaega küll juba, jah. Sinu lapsepõlv ja esimene elupool möödus kõik Lõuna-Eestist. No minu isakodu on ikkagi Lõuna-Tartumaal, Rõngust natukene Valga poole edasi. Ja see on ikkagi see koht, millega oleks mul emotsionaalne side. Vaatan, et see on see sinu lapsepõlve maastikute kaart. Kus su lapsepõlve kodu oli see kaardi peal? Raigaste. Raigaste? Ja. Siin? Ja. Rõngu ja, ja. Rõngu all? Ma sündisid Tartus. Kõik rikaste taluperemeeste lapsed sündisid Tartus. Mu isa oli vallavanem 10 aastat. Rõngus, jah? Vabadussõjast saadik 30 aastane. Aga selle ajal enam ei olnud. Mine eest ära. Elu on läinud niimoodi, et ma olen tegelikult kogu oma elu pidanud olema siseemigratsioonis, sest ega ma ei tahtnud Tallinnasse tulla. Tartu ülikool tundis, et ta ei vaja niisugust ohtlikku tulevast võib-olla õppejõudu igal juhul aspiranti pärast ülikooli lõpetamist, kelle kohta pidevalt KGB-st tuli märkusi, et pidin tulema Tallinnasse ja seegi õnnestus ainult akadeemik Paul Ariste isikliku soovitusega, et mind Tallinnasse üldse tööle võeti. Ja hilisem elu läks nii, et kui oli kadunud viimane lootus Vene ajal, et ma saan tagasi oma isa kodu, mille kohta isa käis läbi Eesti NSV kohtud ülemkohtuni välja, sai kõik paperid, et see taluhooned kuuluvad temale. Aga et selleks, et seda kasutama hakata, tuleb tal alustada kohtuprotsess, et välja tõsta need uusmasaajad, küüditajad, uusmasaajad. No teine venemaaestlane ei olnud nii verine mees, aga see 41. aasta uusmasaaja, kes kohe, kui punaarmee tagasi tuli, tuli ka tema tagasi. No need olid ikka nii verised inimesed, et tuli võimatu sealt välja tõsta ja Nõukogude kohus võis teha väga õiglase otsuse, et need taluhooned on tema omad kindla teadmisega, et ta neid kasutama hakata ei saa, et mingisugune kohtuprotsess teenekate kommunistide välja tõstmiseks ei õnnestu. Ja nii oli siis kõik see lootus kadunud, aga maa kodu järel igatsus oli ja siin kandis, siin lähedal oli üks ülikooli kaaslane, oli juba ühe tühjaks jäänud vana talu ostnud. Ja see siis rääkis, et nüüd on juba aasta aega tühi, vaat siin see Rauna talu aasta aega tühjaks surnud. Ja just sel ajal ilmus mul eesti keele keskkooli õpik. Kas see? See, jah. Ja selle honorar oli 2500 rubla, mis oli dotsendi aastapalk. Aasta oli 82. See oli dotsendi aastapalk ja selle maja, noh,
praktiliselt varemete eest me maksime täpselt 2500 rubla. Nii et ümbruskond ahetas, et me maksime seda hinda, mis küsiti, aga meile tundus see õiglane ja kuidagi tundus ka, et on sümboolne see, et ma saan selle maalapikese siin ja need kõbistamiseks kõlblikud vanad hooned saan täpselt selle raha eest, mis on eesti keele õpiku honorar. Igal suvel käis talus fotograaf ja tegi pilte ja see Saksa ajal oli veel see, et kuna meil oli väga suur häärber oli, seal oli ruumi nendele talupensionile jäetud vanadele taluteenijatele ja siis paigutati sinna ikka Saksa ofitserid elama. Ema tülitses nendega alatasa, sest et meelitasid isa jooma. Neil oli Prantsusmaalt röövitud šokolaadid ja konjakid ja meelitasid isa jooma. Isal oli see kalduvus nii kui nii. Ja emal oli nendega kogu aeg õiendamist. Aga siis anti meile Viljandi vangilaagrist, kus oli suur Vene sõjavangide vangilaager. Anti meile... anti meile ori sealt tööle. Vaat see Sergei, nüüd on ta surnud, aga me käisime ma naisega tal külas ja ta tuletas seda ikkagi meelde, kuidas kui ta oli vangilaagrist tulnud tallu. Talle tehti ase valgete linade vahele. Ta arvas, et kulaku perekonnas mõnitatakse teda. Kui ta oli põllul, koos taluperega, et siis singi ja või ja saia leiva korv oli kaasas muidugi, et põllult ei ole aega viljalõikus ajal tulla koju sööma, aega raiskama. Et kui teda kutsuti ka, et ta arvas ka, et teda mõnitatakse, et ega tegelikult ei antud, et Sergei muutus perekonna liikmeks ja Saksa ofitserid õppisid kohe ära. Sergeid ei puutu. Sergeid ei puututa. Ta on perekond, ta on siin talupereliik. Ma olen väga uhke oma isale ja emale selle eest, et neil oli selline niisugune suhtumine. Minu isa käekiri oli selline. Rõngu vallamajas on, kui siis su isa töötas? Jah, 10 aastat oli vallavane. Vabadussõjast oli 30. aastane. Kõigi võimalike haridus, kultuuri ja majandus ja ühistegevus seltside eestvedaja Rõngus oli minu isa. Siin on minu ema. Siin on minu ema. No jah, aga vaata, kuidas talu elu, nii palju oli talu perenaisi, kes tulid endele kokkandus või mis tahes kursustele. Ema jälle? Jah, minu ema, aga niisugune mood oli ka. Aga see emotsionaalne side on ikkagi jäänud Lõuna-Eestiga, et ma tunnen ennast kogu aeg igal pool lõuna-eestlasena. Ja selle pärast olen ma mingil määral kaasa löönud selles võrukeele äratamises mitte kõige agressiivsemate äärmuslaste poole peal. Koolid on olnud kõik Lõuna-Eestis, Haakre kool, mis tol ajal oli Tartumaal, nüüd on Valgamaal. See oli 7-klassiline? See oli 7-klassiline. Lõpetatud mõistagi kiitusega, Elva keskkool lõpetatud õbemedaliga. Vahepeal on mitmed aastat surmahaigustega võitlemist olnud, mis läksid üle noad ära nii, et ma jäin ellu. Absoluutselt üle noad ära. Põhiliselt oli see tuberkuloos, millega ma kaotasin 2 aastat, nii et ma olin natuke vanem, kui ma ülikooli tulin. Aga ülikooli sain ma väga kergesti sisse, sest see oli üks neid väheseid aastaid, mingi ajajärk, kus medaliga lõpetajad võeti ülikooli ilma eksamiteta. Ma oleks võib-olla eksamitel läbi kukkunud, polekski saanud ülikooli, aga sain automaatselt. See oli 57. aasta? See oli 57. aasta. Kõige sulam sula? See sula algas siis. Vaata, kui sa mõtled selle peale, et 50
seitse vististi asutati Loomingu raamatukogu, mis käib tänapäevani ja mille ükski number mul ei puudu 57. aastast. Siis keel ja kirjandus hakkas ilmuma kevadel 58. Eesti loodus hakkas samal ajal ilmuma. See oli niisugune väike kultuuriplahvatus või väike renessants, mis oli igal pool oli see tunda. Ja ülikooli ajal tekkisid sellised võimalused, et need kodanlikeks ebateadusteks nimetatud või klassifitseeritud teadused nagu keeleteaduslik strukturalism, geneetika ja mis kõik olid, küberneetika, et need kuulutati vabaks, tanti vabaks selle ideoloogilise surve alt. Ja siis pean ma ütlema, et ma sain tänu sellele ajajärgule sain ma nagu topelt hariduse või igal juhul mitmekordse hariduse. Ma sain selle väga klassikalise keeleteaduse hariduse. Siis sain ma tänu paarile õppejõule, eelkõige Huno Rätsepale, sain strukturalismi alase hariduse ja viited, mida lugeda. Ma õppisin ülikooli ajal ka üsna hästi ära saksa keele, ma hakkasin kohe saksa keeles lugema. Ja siis oli võimalik taotleda eri programmi, et ma saan õppida koos teoreetilise matemaatika üliõpilastega kõik põhilised matemaatikakursused. Et ma sain ka matemaatilise hariduse. Ma võiks ütleda täieliku. Ja minu praegustest matemaatika õppejõududest on väga heas vormis igas mõttes. Igas mõttes on professor Leo Võhandu, kes on muide Tallinna ülikooli auprofessor. Ja ka kui meil oli detsembris, oli selle tollal tekkinud generatiivse grammatika gruppi, see oli kolme õppejõu algatus, matemaatiline loogika, teoreetiline ja arvutusmatemaatika ja strukturaalne keeleteadus. Et siis Ivar Kull, Ülo Kaasik, Uno Rätsep, kõik tolla ajal noored ja väga edukad dotsendid. No Uno Rätsepas oli ka minu kursuse tüdrukutest paljud armunud, nagu noores õppejõusse peabki olema. Et ma, tänu sellele sain ma ka veel siis matemaatilise hariduse. Mina võin küll ütelda, et mina sain Tartu ülikoolist ülihea hariduse. Tartus elamine oli väga keeruline, aga lõpuks õnnestus mul leida korter Pääri tänavas selles majas, mille peal on silt. Selles majas elas Miina Härma. Iga kord, kui ma Tartus Toomemäelt või Tähtvere poolt alla sõidan, vaatan seda akent, mis oli meie toa akent, kus sinna tuppa tuli sünnitusaiglast meie tütar Maarja, keda te eile nägite siin hetkeks. Tagant järele ütlen küll ikkagi väga-väga sügava tänu proua Nanni Ellerile, kes oli selle korteri omanik. Mina olin ju allüürnik, aga tema muutus meile nii lähedaseks inimeseks, nii et kui me 66. aasta lõpul, vana aasta õhtul abiellusime praeguse ja ainsa abikaasaga. Proua Nanni Eller oli meil seal. No, võiks ütelda tagantjärele mõtlen, et au külaline, sest tema tiiva all saime me ikkagi väga kenasti elu alustada. Isa oli käinud Treffneris, mis saari ajal. Siis ta oskas vene keelt ja saksa keelt ka mõistagi. Ja see oli see, mis minu isa vangilaagris päästis. Seal olid ju saksa sõja vangid. Vangilaagris oli vaja inimest, kes oskaks vene ja saksa keelt. Ja nii sai mu isa sai tööle vangilaagri haiglasse. Mis tähendas seda, et ta sai natuke rohkem süüa kui teised. Hariduse kasulikkus. Ei, mis tahes. Kas isa tuli tagasi vangilaagrist? Isa tuli vangilaagrist tagasi. Millegi hiljem tegeles? Juhutöödega turbarabades, puutöökodades, kolhoosnikuna. Kui isa tuli tagasi 56, siis ma olin tuberkuloosi suremas Tartu tuplispanseris. Siis tolle ajal täpselt tuli streptomütsiini vene analoog. Täpselt tolle ajal tuli. Ma olin esimeste hulgas, kes
keda see streptomütsiin päästis. Mu ema, kolhoosnik, kodust välja aetud, kodutu tegelikult. Kui sa kunagi näitust avasid pedas, siis meenutasid, et kooli ajal oli päris majanduslik võimalikud raskused. Mu õe mälestuses on öeldud, et Mati käis koolis palja jalu nii kaua kui kannatas. See tähendas maikuu ja oktoobri, septembri ja oktoobri. Et sa rääksid, et sa lõikesid ühe fotolisega alt riba ära igaks? Jah, sest et ma olin pildil ainsana palja jalu. Me olime sellise suurtalu lapsed, kus oli auto. Vanaks jäänud teenijaid ei saadetud vaeste majja. Hobuseid ei hukatud, hobused jäid vanaks. Jäid talu pensionile, selline mentaliteet oli talus. Ja siis me olime äkki olukorras, kus me ei tihanud koos teistega pikal vahetunnil või leiba välja võtta, sest meil ei olnud seal vahel või leiva vahel midagi muud kui apukapsad. Palja jalu käisin koolis sellepärast, et mingid vasikanahast pastlad olid, aga need olid mulle nii vastumeelsed, et ma viskasin need minema. Mu õde, kadunud kallis õde nägi väga palju vaeva minuga, kui ma viskasin asju lumehange või mis mind kuidagi jälle koju tuua. Aga lõpetasid kooli kiituskirjaga? Kõik koolid. Mis puudutab su lugemust 14-aastasena, siis on olemas õnneks üks dokument, kus kõik on kirjas. Köiteid on tulnud 134, autoreid 114. Ja lehekülged arvuga 26 000. Ma pean ütlema, et see on mäekõrguselt üle ka minu praeguse lugemisega võrreldes. Sest praegu on paratamatult nii, et palju aega kulub ajalehtede läbisirvimiseks, kui sa tahad olla kõigega kursis, mis ametlikus meedias toimub. Siis, kui sa tahad olla ka kursis, mis toimub ametlikult kontrollimatust sensuurivabas, aga tegelikult ikkagi vägagi sellises voolujoonelises meedias. Aga teistikseid voole on võimalik näha internetis ja kuigi ma olen põhimõtteline interneti mitte kasutaja, ma tahan, et mu mälu töötaks ilma interneti karkudeta. Aga aegalt ikkagi on vaja, eriti kui mulle vihjatakse, et see ja seal, see kirjutab seal ja seal, siis ma seda muidugi jälgin. Et see võtab palju aega. Teiseks on mul kujunenud niisugune lugemisharjumus, mida vanemaks ma sain, seda rohkem meeldis mulle lugeda niisuguseid tekste, kus tuleb võtta tagasi, tuleb korduvalt lugeda selleks, et aru saada, tuleb tagasi lehitseda. Et muidugi ka see, et ma vahepeal lugesin, ikka üsna palju aastaid lugesin matemaatilist kirjandust. Seal on võimatu lugeda nii, et sa ei võtta tagasi, ei lehitse tagasi, et sa saaksid aru. Aga samamoodi on filosoofiaga, filosoofilise kirjandusega. Ja ka tänapäevast või ütleme moodsa kirjanduse autoritest mulle meeldivad need, kus laused on lehekülje pikkused. Ütleme, et Eesti autoritest loomulikult Tammsaare, välismaalastest ütleme Günter Grass, William Faulkner ja tänapäevastest Welbeck. Ka lehekülje pikkused, segased laused. Sa loed neid mitu korda ja alles selle järel, kui sa oled kõigest kõik paika pannud, naudid seda teksti. Et niisugust väga kergesti soravalt loetavad tekstid ei paku mulle enam ammu mingit lugemisnaudingut. Tekst võib olla ilus, aga huvitav. Aga lugemisnaudingu saan ma siis, kui ma pean seal natukene pean selle tekstiga töötama mõttes. Ja sellepärast ma loen praegu, ma pean praegu ka lugemispäevikud ja konspekteerin mulle olulisi teoseid, sest et pea ei pea enam kinni kõike seda, mis oluline on ja mälu on mul ikkagi seotud emotsioonidega. Mul on väga ühekülgne emotsionaalne mälu. Faktimälu on hea siis, kui seda toetab mingi emotsioon, see säilitab. Ja ma tahan selle üles kirjutada, säilitan mingid konspektid, väljakirjutused, muidugi kriipsutan oma raamatuid, aga viisakalt joon laua ja värviliste pastakatega alla. Aga mingis selliseid numbreid ma enam ei saa. Aga miks ma
Raamatu hull olin ma sellest hetkest, kui ma raamatuid nägin. Lugema õppisin ma, no, vanemad on nii rääkinud, aga võib-olla väike liialdus, aga ma hakkasin lugema enne kui kõnelema. Ma olin pudikeelne, väga raske hääldusega. Tänapäeval oleks ma kindlasti olnud logopeedi ohver, aga tol ajal sellist nähtust polnud. No ja kõnelema ma hakkasin, aga lugema enne, sest ma õppisin lugema, kui minust 2 aastat vanema tõde õpetati lugema. No, ma ei saanud kodunud kaasa mitte midagi, me läksime kodunud selja riietes. Pärast väga keerulisi teid pidi jõudis meieni üks Eesti entsüklopeedia köide, see, mis on M tähega Münster. See oli siis läbi leotatud, mõned leheküljed läbi mädanenud. Ja see mul on kuskil alles. Ja siis veel üht-teist toodi meile järele. Ma mäletan, et abieluvoodi tekkis meile ja siis üks serviisi kohvikann. Et Eesti ajal nimetati aspirantideks neid põllumajanduse üliõpilasi, kes taludesse anti praktiseerima, kuna meil oli niisugune suur talu, kõik täie masinapargiga, siis meil olid no, need põllumajandust õppivad nii nimetatud aspirantid, kes tegelikult no, siis nagu praktiseerisid tegeliku põllumajandust. Ja üks seltskond kinkis sellise kuldäärdega kollase kohviserviisi. Selle üks mõranenud kann jõudis meieni ja kui me siis jagasime seda perekonna vara, siis jäi nii, et see poolelti rikutud entsüklopeedia köide saab minule ja see kann saab mu õele. Et nii oli siis selle perekonna varandusega. Ja siis, kui tuli see kodutu aeg, no kodutu aeg algas kohe 44. aasta sügisel, kui siis külas oli inimesi, kellel olid raamatukogud, Eesti aegsed raamatukogud, need hakkasid mulle kaasa tundma ja ma lugesin need raamatukogud läbi. Need on mõne üksiku inimese raamatukogud seal Taakre kandist Undi külast, kelle raamatukogud ma olen läbi lugenud. Muidugi ka Rebastes oli valla raamatukogu, mis oli esialgu enne seda, kui tehti eestiaegse kirjanduse välja puhastamine. Oli esialgu väga huvitav ja sisukas eestiaegsed raamatud. Aga no siis varsti tuli see raamatute hävitamise aktsioon ja see puhastati tühjaks. Siis jäid need küla ise hakanud raamatuhuviliste. Need raamatukogud. Ja see raamat oli muidugi sellest kohutavast tegelikkusest põgenemise vahend. Tänapäeval ma arvan nii, et see raamat aitas mul kõik selle alandava aja, aitas kergemini üle elada, aitas üle elada, oli toeks. Ma lugesin fanaatiliselt. Kuna me ei olnud oma kodus, siis me pidime kõik lõunavaheajad hommikupoolikul karjas, õhtupoolikul karjas, aga lõunavaheajal pidi hagu raiuma. Mõnikord ma põgenesin kuskile pööningule, mäletan, oli külas käis ringi selline võib-olla tsaariaegne järjejutt Garibaldi, Giuseppe Garibaldi, nimetasin seda. See oli midagi 1500 lehekülge ilma alguse, ilma lõputa. Aga see Itaalia vabadusvõitlus oli seal kõik sees koos kõige võimatamate seiklustega. Ja see käis siis küla mööda. Mina lugesin selle salaja pööningul. Noh, pööning ukse vahel paistva praovalguses lugesin selle läbi. Ma olen fanaatiline lugeja, fanaatiline raamatu inimene olnud eluaeg. Ja üliõpilase olen ma hinnanud selle järgi, et kui mul on vajadus olnud neile oma raamatuid lainata, siis ma enne vaatan, kuidas nad kohtlevad raamatuid. Kui nad lehti pööravad nii, et lehele jääb mingi murdumismärk juurde, siis sellele inimesele ma hea meelega raamatud ei laena. Kui ma näen, et inimene annab mulle raamatu tagasi niimoodi, et see on hoitud, puhas, tagasi lehitsetud, et ta ei muutu selliseks ühte poole kaldu,
kallakuga, ühe külgpoolse kallakuga raamatuks. Võidu nüüd kõite lätakas on kasvanud? Jah, et vaata, kui keegi on nii minu raamatutega ümber käinud, siis on tal lootus, et on minu käest raamatut laenata. Ja selle uue raamatukogu kohta olen ma ka teinud otsuse, et sellest majast raamatuid välja ei viida. Kõik on võimalik lugeda seal, seal on võimalik skaneerida, on võimalik palju fotografeerida, mida iganes, aga kui siit hakatakse laiali tassima, siis tuleb mulle meelde mu ülikooli aegse loogika õppijõu Andres Pärli üks elutarkus. Ja see oli see, et kui keegi laenab teiselt 5 rubla, siis ta arvab, et peab selle tagasi maksma, aga kui keegi laenab teiselt raamatu, siis ta ei arva, et peab raamatu tagasi viima. Matemaatika õpetajad oli mul Elva keskkoolis 2. 8. ja 9. klassis oli Reisenbuk. Tema käis tšekisti mundris ja iga oma tunni alguses ta tutvustas mõnda värsket Stalini preemia laureaatide sarja raamatut, mida ta oli just lugenud ja soovitas seda lugeda. Tema oli niisugune, et kõik pidi olema kahe musta punase tussiga pidid. Et sellest, et niisugune korralikus ja me õppisime kõik ära, kõik. Ja 10. ja 11. klassis oli meil vana tsaariaegne tõeline härra Adolf Berg oli. Tal on mingid teened kogune Eesti lennuväe ees esimese vabariigi ajal ja tema oli niisugune, et tema läks tahvli juurde. No siis teeme niimoodi. Ja kustutas kohe ära. Ja teate, mis oli see fenomen? Kui oli aasta läbi, kõigil oli kõik selge. Kõigil oli kõik selge. Tal olid ka mingid võimed. Ma nii tüdrukutas, et mul pea valutab. No see on läbi tõmbamisest. No see on läbi tõmbamisest. Siis ta tegi seal niimoodi. Varsti pani tüdruk pea laua peale ja magas. Ja see Adolf Berg, ma mõtlen, et see oli just selline nähtus, et ta sisendas niimoodi, kus üles ta tõesti tegi niimoodi, et kohe kustutas ära kõik, mis ta kirjutas. Ja kõik said kõik selgeks. No see oli nähtus. Kõik said kõik selgeks. Mis koolis oli need? Elva keskkoolis. Et üks õpetas korralikust ja teine sisestas. Jah, sisendas. Aga 51. aasta raamatute loetelu, mis sa oled lugenud, on väga huvitav. No ma ise pole vaadanud seda. Anso Mardi, siis on Balzac. No jah. Siis on Nikolai Pirjukov, kajakas. See raamat on mul kas minu ema kingitud ja mul on see praegu kulda ja karda köidetult alles, sest et ema teadis, et ma olen raamatu haige sündimisest saadik. Ja ta ostis selle vähese piima raha eest, mis oli mulle igaks sünnipäevaks raamatu Aakre maapoest. Bornhöö, Võrst Gabriel. No. Siis on Max Brandi, kriminaalromaan muide. No, see, mis selle, no kuule, sa kujutad, sul on võimatu ette kujutada. Sul on võimatu ette kujutada, missuguseid raamatuid ühel karjas käival poisil oli õnnestus hankida endale tol ajal. Ja Valguskoordis on loetud sel aastal ja nähtud filmina 2. aastal. No. Mis mul jättis Eesti esimene värviline mängufilm? No, Georg Kots on meeles. Pärast pikki lahusolu aastaid. Oma kodunurmesid ma näen. See on meeles. Aga kus need kinod käisid siis? No kinod käisid rahvamajades. Seltsimajades, rahvamajad. Enne olid saalidel uksed ja aknad, nüüd pole muud kui Stalini pildid. Ma mäletan küll, kuidas seda lauldi. Aru saate, valmisime, töötasime, rahva jaoks me virgalt. Aga ikkagi filoloogia, keeleteadus, miks just see valik? Keskkooli ajal ma olin ikkagi selline esimatemaatik. Ja see valik oli ikkagi, et kas matemaatika või kirjandus. Just nimelt kirjandus, sest mul oli väga hea kirjandusõpetaja Eino Puhvel. Mul on siin alles paar abituuriumiklassi kirjandite vihikud, kus on küpsuskirjandi harjutused või proovikirjandid on praegu seni alles mul.
Ja et mis siis see väga lugupeetud kirjandusteadlane, hilisem Tammsaare uurija Heino Puhvel on minu kirjanditest arvanud ja tema arvas muidugi ka, et ma lähen ülikooli kirjandust õppima. Matemaatikaõpetajad olid sügavalt pettunud, et ma ei läinud matemaatikat õppima. Aga mina läksin siis filoloogiasse ja mõtlesin, et kirjandus. Aga ülikoolis selgus, et kirjandusõpetus ülikoolis erineb suhteliselt vähe sellest, mida Heino Puhvel keskkoolis õpetas. Et see vahe oli nii väike. See vastu, see, kuidas tollal noor särav heledas ülikonnas Paul Ariste, kuidas tema rääkis keeleteadusest, no oli see oli täiesti teine maailm. See oli nii erinev sellest tuimast keskkooli grammatikast. Üks motiiv, miks ma tahtsin uut grammatikate keskkooli õpikute põlvkonda luua, oli see, et mul oli täiesti tülgastav mälestus sellest keskkooliaegsest eesti keele grammatika tuupimisest ja kuidas seda veel ülikoolis ka korrati. Aga samas oli ka see üldkeeleteadus. Ja see oli nii teistmoodi, et ootustasin, et on kirjandus saab ilma minuta hakkama, et ma proovin siis hakata süvenema keele asjadesse. Milline oli Ariste õppejõuna ja inimesena? No, Ariste oli nagu kõik erakordsed isiksused, oli väga vastuoluline. Kõik isiklikku seiku temaga seoses ei ole kena mäletada, aga ta oli erudeeritud. Ta tegi kiiresti vahet, keda võib tuua oma raamatukogust raamatuid laenama. Aga temale oli akadeemiku raamatukogu, aga akadeemikutel oli vene ajal oli niisugune privileeg, millest üldiselt ei kujutata ette, kui tähtis see oli. Akadeemikud nimelt võisid saada välismalt saadud raamatuid oma kodus hoida. Minusuguseid said ka välismalt, kui meil tekkisid kontaktid. Sametlikult oli see niimoodi, et kui see raamat kellegi arvates ei sobinud kodus hoidmiseks, siis läks see Teaduste Akadeemia raamatukogu eri fondi, kus ma sain näha, pidin antma allkirja, et tean, et minule saadetud raamatud on siin, aga kasutada ma neid kunagi ei saanud. Näiteks tekis mul miski pärast kontakt ühe Itaalia kommunistiga, kes saatis mulle läänemaist keeleteadusliku kirjandust, aga Itaalia kompartei oli tolla ajal väga halvas kirjas Nõukogude Liidus. Seal olid kõik revisionistid puha. Ja juba see, et see saadetis tuli Itaalia kompartei mingist kontorist, sellest piisas, et need raamatud pandi eri fondi. Võib-olla on praegu seal alles, kõik pole uurinud seda asja. Aga Aristega oli see, et ta hakkas kohe, kui ta märkas, et kelleski on nagu mingi säde, hakkas neile raamatuid andma. Ja ta oli särav õppejõud, aga kui teada tema elukäiku, siis on väga kurvastav see, et ta ei suutnud keskenduda mingiste sellisele massiivsele teemale, sellisele pika vinnaga teemale. Et tema ilisem toodang on peaaegu kõik on sellised suht lühikesed artiklid või nupud. Selle põhjuseks ma arvan oli see šokk. Et see hallimaja, NKVD Tartu hallimaja, peksukambrites üle elamised ja see enesetapu katse, ta viilis läbi oma käeveenid. Selle järel siis lõpetati peksmine ja kuna kõik professuurid olid tühjad, siis mingis kompensatsiooniks sai tema professoriks. Hiljuti oli mul siin verbaalne kokkupõrge väliseesti ajaloolase Ain Rebasega, kes pikalt ja põhjalikult võttis ette heita Gustav Ernesaksale ette seda, et Gustav Ernesaksa juhatatud laulupidudel ei lauldud Mu isa maa, mu õnn ja rõõm ja hoia Jumal Eestit.
hoopis laulti parteid ja Stalinit ülistavaid laule. Noh, meil oli korralik poleemika, natuke Sirbis ja rohkem Rootsi-Eesti Päevalehes. Et kui poleks olnud Gustav Ernesaksa, poleks tõenäoliselt laulupeod ellu jäänud. Kui Paul Ariste poleks võtnud seda suurtelt professoritelt nagu Mägiste, Saareste, Tauli, poleks nendest tühjaks jäänud, professuuri vastu võtnud Eesti keeleteadus ja kogu Soome, Nõukogude Liidu soome-ugri keeleteadus, poleks niimoodi ellu ärganud, nagu ta ärkas. Et praegu teha etteheiteid nendele inimestele, kes õppisid ära selle koogutamise. Noh, Arist eesti keele foneetika algab ju lausega, nagu J.V. Stalin oma geniaalses teoses marksism ja keeleteaduse küsimused. No seal on võib-olla ka see Lenin sees, keel on tähtsam. Siin on just Lenin ja Marks. Et... Ja, no Marks on tõsine. Keel on mõttevahetu reaalsus. Keel on mõttevahetu reaalsus ja... Ja Lenini tsitaat vastab ka tõele. Vastab tõele. Keel ainult... on inimeste tähtsam suhtlusvahetu. Jah, aga see on triviaalsus, seda on kõik ütel. Aga mis puutub sellesse Marksi ütlusse, siis Noam Chomsky. Noh, Chomsky oli meie põlvkonna ja generatiivse grammatika gruppi jaoks ikkagi niisugune noh, teoreetiline tähis 50 aastat. Ja... Chomsky on hiljuti internetis, on see kätte saada, mul on viide ka olemas. On Chomsky hiljuti pikalt kirjutanud sellest, et keel on eelkõige mõtlemise vahend. Keel on eelkõige mõtlemise vahend, noh ka suhtlemise vahend, aga mõtlemise maailma korrastamise, maailma kategoriseerimise vahend on, et see on kõige tähtsam. Ma usun ka sellesse. Ja kui Marx ütleb seda sama, sada paarkümmend aastat varem, siis... Teeb seda ainult au. See teeb talle ainult au, kuigi Marx on palju asju ütelnud, mis teevad, mille juurde tullakse varsti tagasi. Kuuekümnendatel sattusid Tallinna, jäidki Tallinna. Mis põhjustel Tallinna sattusid? Sellepärast, et Tartu Ülikool ei tahtnud mind. Seal oli mingisugune teema, et üliõpiline hind on esinenud nõukogude vastaste mõtteavaldustega. See on küll täiesti kindel. Ja. See on küll täiesti kindel. Ja... Millised mõtteavaldused olid siis? No see oli üliõpilas ringides, aga kui praegu Marju Lauristin ütleb, et iga kümnes üliõpilane oli nuhk, mida ma ei usu, see on liialdus. Siis oleks meie ülikooli kursusele pidanud olema 5 nuhki. Päris kindlalt ei oska ma mitte ühegi inimese peale näpuga näidata. Mingid kahtlused on 2-3 suhtes. Aga kust need minu väljasõidu või väljasõitmatuse toimikusse need KGB ettekanded tulevad, seda mina väga hästi ei tea, kui ei ole seal nende kohe päris operatiivtöötajate nime all ja allkirja all. Aga eks nad vastavad tõele küll. No meil oli väga üldiselt ikkagi antikommunistlik kursus. Suunamiskomisjonis, ülikooli lõpetamisel tööle suunamiskomisjonis selgus, et 4 noormeest on partei liikme kandidaadid. Seal selgus. Ükski inimene kursusel ei teadnud, see oli nii häbiväärne asi, et seda hoiti salajas viimase momentini. Ega komnoorigi ei olnud, ma arvan, vaevalt pooled olid, sest kui mina tulin ülikooli Elva keskkooli klassist, kus klassis oli 3 komnoort. No küsisin täna hommikul oma naise käest, kuidas natuke suuremas linnas Rakvere esimeses keskkoolis, kuidas seal oli. No ütles, et oli rohkem, aga ikkagi enamus ei olnud. No selles vaimus kasvasid meie lapsed ka, ma ju mäletan väga hästi, missugune triangel käis, kui Maarja... See eile siin olnud tütar hakkas keskkooli lõpetama. Tema klassis ei olnud 3 tüdrukut, ei olnud komnoored. Tema pinginaaber, kes praegu on Ameerikas abielus, Seattlis ja kaitseb seal muide immigrantide õigusi advokaadina.
ja üks tütarlaps veel. Noh, ühe praeguse väga tuntud poliitikategelase tütar, ka minu tütse väga hea sõbratar, sai kodus isa käest ikka hästi kõva töötlust. Ma ei tea, mis vormis, aga et ta suhtleb niisuguste antikommunistidega nagu Maarja Hint ja Karin Tigane. Nüüd on asjad muutunud ja inimesed kõik jälle teistsugused. Aga ma ütlen, et Maarja klassis oli ainult kolm mitte komnoort. See töötlus, et ei saa ülikooli. No ei vastanud tõele. Maarja lõpetas hõbemedaliga, sai ülikooli. Madis lõpetas kolm aastat hiljem, 1989, kuldmedaliga, sai ülikooli ja kirjutas saatis nooruse toimetusse kommunismi vastaseid luuletusi. See käsikirja siis tuli välja Pööningult? No Astrid leidis selle, ta ütleb suht hiljuti nüüd. No ma loen selle ette, mis sa oled välja valinud. Jah, sobrastseeni. Pöördumine. Taotlen elamisluba oma sünnimaal, Okastraadi taga, seal ei kellegi maal. Sünnis saati juba oma sünnimaal. See maa just ongi murist. Taotlen elamisluba, kuigi kommunist pole ja selleks ei saa. Nii, Rudolf Rimmel on siis leidnud, et päris huvitav, kuigi vaieldava äärmuslikkusega. No osa luuletusi avaldati. Aha, nooruses siis. Jah, nooruses, jah. Aga tol ajal 60-tel sina ei saanud aspirantuuri Tartust. Äkki sa selgitad selle müstilise sõna, mis see aspirantuur nagu täpselt tähendab? See aspirantuur on see, mis praegu võiks olla peaaegu doktorantuur. Sa sooritad eksamid, et sinna aspirantuuri saada. No kolm väga ränka eksamit. Üks oli filosoofia eksam, siis eriala eksam ja võõrkeele eksam. Üht võõrkeel pidid oskama ikkagi niimoodi, et sa suudad sellega hakkama saada igal pool. Et need kolm eksamit pidi hästi tegema. Elamast tulid võistus, ühe aspirantuuri koha peal oli mitu kandidaati. Ja Tartu Ülikool mind aspirantuuri ei tahtnud just sellepärast, et ma olin veel lõpetamise eel. Lõpetamise eel olin ma... See oli Kuuba kriisi aeg. See olin Kuuba kriisi ajal, olin ma väljendunud sobimatult, aga vaat Kuuba kriisi ajal kehtestati ka niisugused repressioonid, mida tänapäeval on raske ette kujutada, et repressioonid näiteks võõrast ühiselamust lahkumises kella aeg kell 10, pärast kella 10 läksid uksest välja minema, siis kutsuti militsauto, uks pandi kinni, kutsuti militsauto. Ja minul ükskord selline asi sattus. Ja noh, eks ma siis avaldasin meelt ka. Ja nii mõnigi praegune hea sõber, hilisem hea kolleeg, kes tol ajal olid parteiliselt tähtsatel kohtadel ülikoolis, nad nägid väga palju vaeva, et ma ei lõpetaks ülikooli. Muide, need dokumentid ka kõik olles oma arhiivis. Aga las nad seisavad praegu. Aga samas oli ka teistsuguseid. Karl Siilivask, ajaloolane, oli dekaan. Temal oli tehtud karm käsk, mind eksmatsikuleerida. Ta kutsus mind dekanaati, ütles, avaldan valjusuulise noomituse. Ja noh, et see oli tegelikult tema jaoks oli see parteilise distsipliini rikkumine. Ja noh, ja ma olin kum laude lõpetaja, kiitusega lõpetaja, siis ikkagi ma sain lõpetatud, aga enne seda käisin rektor Klementi juures, käisin vestlemas. Ma pidin andma Fjodor Klementile avu sõna, et ma kunagi lähen Nõukogude kooli õpetajaks Nõukogude noori rikkuma oma maailma vaatega. Ja kooli õpetaja see ei olegi olnud? Kooli õpetaja, ma olen seda lubadust pidanud, ma olen ainult kõrgkooli õppejõud olnud. Ma ei ole kooli õpetaja olnud rohkem kui kaks nädalat kohustuslikku praktikat. Aga usun, et oleksin koolis hakkama saanud. Aga kuna mind kooli ei suunatud, ma sain nii nimetatud vaba diplomi, mis tähendas töötust. See oli siis, et aspirantuur oli ainus võimalus ja kuna Tartu Ülikool niisuguste iseloomustustega
ei saanud inimest võtta. Siis peale selle, et ülikoolidel olid aspirantuurid, ütleme tänapäeva mõttes siis doktorantuurid, 3-aastased. Oli ka teaduste akadeemial oli oma aspirantuur ja akadeemik Ariste isikliku kirjaliku soovitusega võeti mind seal vastuvõttu eksamitele, aspirantuuri sisseastumise eksamitele. Ja nii ma sattusin Tallinnasse. Tartus on mul olnud õnn pidada üksnes külalisloengute sarju suhteliselt hilisel ajal, kui ma olin juba pedaprofessor. Ja no, kui ütelda, et sa küsid, et kuidas sattus nii, ma ütlen, et see on mul eluaeg väga valu saav. Kui ma lähen Tartusse, kas või üks päev Tartus olla, ma ei saa aru, miks ma pean seal ära tulema. Aga mis neid kahte linna eristab siis nii suurel määral? Kõik. Kõik on teisiti. Seda ei suuda. Kes ei ole olnud tartlane, see ei saa sellest aru. Aga tallinlane, kui sa oled sund korras hakanud tallinlaseks, siis sa tead, millest sa oled ilma jäänud, kui sul ei õnnestu surmani hakata tagasi saada Tartusse. Kõik on teistmoodi. Ja no vaat, nii on läinud. Elu on ära elatud, mitte päris tühjalt, aga selle krippeldus on kogu aeg, et see ei ole see, kuhu ma oleksin pidanud kuuluma.